Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, ũla nĩ mũthenyanĩ wa wakelĩ wa matukũ 3 ma mwai wa 9. Nyie nĩtawa Masĩ wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Twĩamba ũkwata amwe katĩ wa maũvoo ala atũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mbaĩ ya Mũkamba kuma kĩsũanĩ nĩkũkũlw'a ĩkwate mbau mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka mwakanĩ wa 2027. Ũkui nĩwatambaĩka lelũnĩ wa kuma Mombasa kũthi Ilovi sokonĩ wa Makĩndũ, atwai ma bodaboda maiandamana mailalamĩka ũmwe woo kũawa. Mũyũmbe wa Embakasi ya Ĩtheo, Mũsili Mawathe, asya ayũmbe ma Ilovi nĩmo meũtongosya kũleana na ilovia sya basarĩ itũngwa mũvĩanĩ wa kĩsomo wa katĩ. Na ene nthĩ ma wodi ya Katietho Kanginĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩmeũleana na waki wa kĩao kĩla kĩnaakiwe na kyanangĩka. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũnenge woni waku Facebook nĩ Mũtongoi TV, kana ũtũandĩkĩe ũtũmani kwĩsĩla 23915. Twambĩĩe maũvoo maitũ na maũvoo kuma kũya ngalĩkonĩ sya kĩsũanĩ, vala kũtũmĩka kwa amwe ma ateti kuma mbaĩnĩ ya Mũkamba kauntinĩ ya Mombasa nĩ mbaĩ ila ingĩ nĩkwawetwa kwĩthĩwa nekw'o kwothotheete vanene mbaĩ ĩĩ na ĩla yĩ wingĩ wa akũni ma kula kauntinĩ ĩsu ĩkosa ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti. Nĩ kumana na kĩĩ yu vala mbaĩ ĩĩ yĩ na mũvango wa kũũngama na ũla ũkavikĩĩa kũvĩta kula sya mũthũngũlũlo na kũmũkwata mbau, vala yu mbaĩ ĩĩ yakũlw'a yĩthĩwe na ũmwe nĩ kana kwanĩĩsya kĩĩ, o vamwe na kũĩkĩĩthya kana nĩyaũngama ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka, na ũla ũkwĩthĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ wa 2027. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Angelina Muse. Kwĩanana na Ezekiel Kiminzana, ũla nĩ mũteti wa kyama kya Wiper sub-county-nĩ ya Changamwe, nĩ kana mbaĩ ĩĩ ĩvalũkaa vanene kavindanĩ ka ũsakũani ĩtina wa amwe ma ateti kũtũmĩka nĩ ateti kuma mbaĩnĩ ingĩ kũvalany'a kura sya mbaĩ ya Mũkamba, vala yu wakũlya mbaĩ ĩĩ kũvingũa metho nĩ kana ũsakũaninĩ ũkĩte wa mwaka wa 2027 maikavikĩĩe kũtũmĩka. Akamba twĩ aingĩ ũilingana na kabila ila ingĩ, lakini ĩvinda ya kula yavika, nĩvethĩawa ve na mũaanĩko mwingĩ, nũndũ andũ aingĩ methĩawa mathoetwe nĩ Aswahili nĩ kenda maanĩe kula sya Mũkamba vaa Changamwe. Na twĩsaa kũmina twĩ na kĩvĩla o na kĩmwe, ta ũchaguzi ũnavĩtie, vai kĩvĩla o na kĩmwe tũnaakwata kya mbaĩ ya Mũkamba o na MCA. Kwoou andũ maitũ me makyanwa mũno, na twĩ na mũvango mũseo ũla tiĩte wa kũmbany'a mbaĩ vamwe nĩ kenda tũsavoti mũyumbe o ũmwe ũla ũkavĩta katika mũchucho, nĩ kenda ethwe na kwosa kĩvĩla. Ĩngĩ nũkũweta kana yu ve na vata wa ateti onthe kwĩthĩwa kĩndũ kĩmwe na kũĩkĩĩthya kana mũtongoi ũla weetĩkĩlwa nĩ ene nthĩ nĩmavikĩĩe kũmũkwata mbau, nĩ kana mbaĩ ĩĩ ĩvikĩĩe kũkwata ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti. Kyathĩ kyathengeea, twĩ na mĩvango ya kũseũvya kyama, kũsapoti kyama kĩla ananchi makatũtavya kĩla mekwenda tũũngame nakyo. Na twaũngama kyama kyu yonthe, tũkeekĩwa mũchucho ũmwe, na ũla ĩsinda, ta ti mbaĩ ya Mũkamba na ti ateti ma Changamwe, tũkamũsapoti kwa hali na mali. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana ndambũka ya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩvingũie metho atongoi ma mbaĩ ya Kĩkamba ĩtina wa kũtwaĩsya ũneenany'a wĩ mwanya na mũtongoi ũũ. Kuma ĩvinda yonthe, ĩtĩkũnĩaa Kalonzo kula almost 93% katika kula sya Mũkamba. Na yu ndethĩaa aũngamĩte, ethĩaa aũngamĩte Raila, ethĩaa ĩtina wa Raila. Ĩndĩ kwa ĩvinda yĩĩ, twenda wĩthĩe kĩla Mũkamba w'onthe, ũla ũtosete kula na ũla wĩna kula, ĩta make sure nĩmosa kula na nĩmakũnĩaa Kalonzo ta president witũ 100%. Mbee ĩndĩ tũkũnĩa Raila ongamĩte, nũndũ Mũkamba nũkolile ngũĩ, na Mũkamba nũmanyie vata wa kĩvĩla, nũndũ silikalĩ syonthe sya county na sya national, ve vandũ Mũkamba ũkwonekana. Kwoou nĩtĩvangie kwa vinya w'onthe tĩkĩe bidii wĩthĩe Kalonzo nĩwavĩta atw'ĩke president witũ wa Kenya. Nĩ kana kũmũkwata mbau Kalonzo nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027 kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident, yu mbaĩ ĩĩ nĩyakũlw'a ĩvikĩĩe kũneena na wasya ũmwe na kũkũlya mbaĩ ila ingĩ ivikĩĩe kũũngama ĩtina wa Kalonzo na ũla mamũweta ta mena mũĩkĩĩo mũnene nake. Na Akamba melesya mathĩna moo na melesya ĩndĩ mekwenda Kalonzo amatetheesye ngalĩkonĩ ĩla ũtonya, mo ene nĩmayumĩtye nesa. Kyathĩ kĩĩ kĩna kĩvĩtie 31st, Kalonzo nũũkie na atavya mwolooto wake wa siasa, na ooka na timu yake ĩla ũkampeni nayo. Na nũndũ wa kũka kwake, kyathĩ nĩkĩthwa kĩ kĩseo mũno zaidi. Na tweethwa na ĩvinda ĩseo nake, na atũ advise, na Mũkamba ethwa na kũthuthĩka kana kĩvĩla kĩ kwa vinya wa Ngai nĩtĩkwosa, na Kalonzo e tayari kũthi mbaka ĩlevenĩ na kwosa kĩvĩla kĩĩ. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kavindanĩ kau nake minista mũveanĩ wa itheka na mĩsyĩ ĩla mĩnene kauntinĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩwaweta kana Mũsumbĩ William Ruto akavalũka nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027, na nĩũemetwe nĩ wĩa na no Kalonzo Musyoka ũtonya kwovosya nthĩ ya Kenya vala ĩvikĩte. Aiweta mo ta ndongoi sya Ũkamba memwenda Kalonzo kumaalũka kwĩkũnĩa maleve kauntinĩ ila ingĩ, namo maimũkwatĩĩa ĩlembetanĩ ya Ũkamba nzikaĩonĩ sya kũmũtetheesya Kalonzo kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Nganga nĩwekaĩla mbaĩ ya Mũkamba kũmũkwata mbau Kalonzo, aiweta vai vata wa kũmũtũnga Ruto nĩkwĩthĩwa nde kĩvathũkany'o ũkevikĩa kwĩthĩwa aiete asyoka ũtongoinĩ. Livoti yake Ben Mũsaũ. Andũ ma Kalonzo. Aineenea kyathĩnĩ kya kũnengane syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o kwĩ ikundi na kĩla kyatwaiwe nza wa maovisi ma MCA Kĩthimanĩ, Nganga eweta Mũsumbĩ William Ruto ta ũkavalũka nthĩnĩ wa ũsakũani wa 2027 nĩkwĩtha nĩũemetwe nĩ wĩa. Inyw'ĩ nĩmũmanyie Zakayo nũkũvalũka? Anakoloilwe mũtĩnĩ nĩ ana. Anakoloilwe mũtĩnĩ nĩ kyaũ? Yu ako chini. Gen Z nĩnamũkoloile vala ũnalũngile. Yu nũndũ mũzee ũla tũnaasya Zakayo shuka, nũnaongiwe na ila lwela 40. Kalonzo yu nĩwe ũkwete opposition. Ayũmbanĩtye atw'ĩke mũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Alo? Mwĩyũmbanĩtye? Mũko ready? Anavingĩiwe nĩ visa va State House myei ĩlĩ. Wakati ya kupeleka yeye nyumbani sasa. Na tunapeleka yeye na Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ũsu nũnengawa kĩvĩla na kĩkwa yo ndwĩka nakyo. Ĩkĩla mwa yo ndũ kĩenda mũndũ wĩna chete ya chotongo. Na Kalonzo ena chete. Minista ũyũ eweta no ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ũtonya kwovosya nthĩ ya Kenya vala ĩvikĩte, kwoou aimwenda Kalonzo kumaalũka na kwĩkũnĩa maleve kauntinĩ ila ingĩ, nasyo ndongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba iimũkwatĩĩa isionĩ ithi nzikaĩonĩ sya kũmũtetheesya Kalonzo kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Waũsyokanĩsya na mũsyĩ, o ndekĩeni wetae. Waũsyokanĩsya na mũsyĩ, ndekĩeni wĩka ata? Nũndũ ethaa okĩte ũtũmĩa ila syĩtiwe nangĩ. Kalonzo tienda ũmũtũma nza. Tamwĩw'ĩla Kisumu, tĩkamwĩw'ĩla kĩĩmanĩ kya Mount Kenya. Tauma vu, tĩkamwĩw'ĩla Mombasa. Kana vailye ata? Na ithyĩ tĩĩvanga vaa locally, tũyũngĩa. Kwani ndose ndamũtavya mũkew'a? O kavindanĩ kau, MCA wa wodi ya Kĩthimanĩ Paul Mwanzia Moli nĩwamwenda MCA wa wodi ya Mua Francis Ngunga kwĩvathana na kũmwaĩa mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi Kilonzo ndaĩa kwa kũmũtw'ĩĩa masyĩtwa, na vandũ va ũu aithũkũma andũ ma kwake. Ta nĩ mũsakũe ta leader. Mũndũ ayũkĩla aume mũtongoi witũ, mwana witũ wa Yatta. Ĩla Mheshimiwa Nganga waumwa, ninyie nĩnthaa naumwa. Nĩw'o kana ti w'o? Ĩla Mheshimiwa Kĩtetũ onena nde vaa waumwa, ninyie nenthaa naumwa. No mũndũ nĩũngamĩte vaa nendaa nzũngĩe Mheshimiwa Ngunga. Nĩwaũngamie katika media na atumĩa mwana witũ, ũla nĩwe deputy governor witũ. Na ĩndĩ kĩla ngũsaanĩw'a, ai amwĩtaa Francisca. We, nĩkũlya ĩ mbaitũ ĩ. Ũkaiwa Francis na Francis kavaa, ona kwĩ ũtukũ nũe mwakwata ngoma no Francis kaĩ waitũ. Ngwatya. Mũndũ ũsu nĩwamaanisya vela kasolo vandũ. Nenda kwasya ndinji yaekanwe nake. Nenda ndesĩ tofauti ya Francisca na Francis. Ambone, nĩngũmwonia ũla ũtonya ũmwonia tofauti ya Francisca na Francis. Amen. Tika sio? Kwa Mheshimiwa Ngunga, wĩ mũnyanyawa. Nenda ũkũtavya ka, lũmwa ĩmua, na mua wa kũema, kumanwa kĩthimanĩ, kumanwa na yake. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee naw'o, ũkui lelũnĩ mũnene wa kuma Mombasa kũthi Ilovi nĩwatambaĩka kwa vakuvĩ masaa ana sokonĩ wa Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni, ĩtina wa makũmi ma atwai ma mota sya bodaboda kũvinga lelũ ũũ mailalamĩka kũawa kwa ũmwe woo kwa nzĩa itekũeleeka mũthenyanĩ wa Wathanthatũ wa kyumwa kĩla kĩnavĩtũkie. Atwai asu ma bodaboda nĩmaweta kana mũvea wa volisi ndwĩthĩĩtwe ũimatetheesya kũkwata ala methĩĩtwe mayũaa atwai asu ma bodaboda, na menda asikalĩ onthe ala mathũkũmaa kĩsesenĩ kya volisi kya Makĩndũ mavetangwe na kũietwe angĩ ala meũtetheesya kũmantha mang'endilĩ aa. Nĩ livoti tũmbanĩw'e nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ sya Makueni na ũla nĩ Ken Mũlinge. Atwai aa ma bodaboda ala mena ũthatu mwingĩ nĩmatũla mũtĩ maovisa ma volisi kwa kũema kwĩkĩa mũsitalĩnĩ wa mbee ũseseei woo kavindanĩ kala me wĩanĩ, vala atwai atano ma bodaboda maminĩte kũawa na tũmota twoo tũkoyo nthĩnĩ wa mwei ũmwe ũminĩte kũvĩtũka sokonĩ sya Kibwezi, Makĩndũ na Emali lelũnĩ wa Mombasa Road. Na tunasimama kwa pamoja tukisema hakuna kijana mwingine atapoteza maisha yake kupitia kuuawa. Hii kitu iko na mpango na watu ambao walituahidi kutakuwa kukipotea mmoja baada ya mwingine. Yes. Na tunawajua, tutawataja jina kwa jina na tutashambuliana na wao siku kwenda nyingine. Sasa polisi. Polisi ya Makindu haifanyi kazi. Yes. Na ndiposa unaona kwa leo hatutawasikiza, na kesho, na kesho kutwa tuletewe wengine. Sasa mmeanza kutuua. Mmerukia vijana wetu wa bodaboda. Mtu ametia bidii, anakuja kuuliwa pikipiki ikiwa imebakisha 3,000. Hiyo ni ungwana. Sasa tunatangaza hivi, tutaweka maandamano kutoka leo. Makueni County, si hapa Makindu. Sawa? Vijana power. Tutaweka maandamano hii Makueni County. Tutaendelea kuongea mpaka baadaye. Haki ya vijana wetu watatu yenye wameuliwa lazima itendeke. Sawa? Kabisa. Mwĩĩ wa Joseph Kamala, wa ũkũũ wa myaka 34, ũneethĩiwe wĩkĩtw'e kĩthekanĩ kĩmwe kĩ ũtee wa lelũ mũnene wa kuma Makĩndũ kũthi Wote kaũntĩnĩ ĩĩ ya Makueni wa kwambĩlĩlya wa kyumwa kĩĩ, ĩtina wa mũtwai ũsu wa bodaboda kwa Wathanthatũ wa kyumwa kĩvĩtu. Stephen Mwendo, mũkũũ wa mũtũtia Kamala, elesya mwana-a-inyia aĩ kuma Wathanthatũ ĩtina wa kũsyaĩĩsya mũvĩla na anyanyae sokonĩ wa Makĩndũ, vala mbee wa kũlika wĩanĩ ũũ wa bodaboda, onaĩ anambĩĩsya kũsomea walimũ ĩndĩ aũngamĩlya kĩsomo kyake katĩkatĩ. Nasikitika sana kwa sababu tumeweza kumpoteza kijana ambaye alikuwa ametegemewa katika familia, na ni kijana ambaye tulikuwa tunatarajia mengi kutoka kwake. Hakuwa msumbufu. Kwa hiyo kama familia tumepoteza kijana mchanga. Maliza na kidato cha nne aliweza kuingia katika chuo cha walimu wa chekechea, lakini akaachia katikati, akasema ya kwamba anaanza kazi yake ya boda ambayo alikuwa amefanya more than 5 years. Nzikayo sya Assistant County Commissioner wa Makĩndũ John Mutai kũlikĩla katĩ kũũngamya mĩatĩanĩo ya atwai aa ma bodaboda nĩsyakima ũkũta, vala nguthu ya maovisa ma volisi malasimĩka kũlikĩla katĩ kũmavalany'a na kũvingũa lelũ ũũ wa Mombasa Road. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nake mũyũmbe wa Embakasi ya Ĩtheo, Julius Musili Mawathe, nĩwaweta ayũmbe ma Ilovi nĩmo meũtongosya mũsitalĩnĩ wa mbee kũleana na wendekethyo wa ilovia syĩ mwanya sya kũtw'ĩka kĩsomo kya amanyĩw'a kana bursaries iikũnzwa na kũtũngwa silikalĩnĩ ya katĩ kwa mũvĩa wa kĩsomo. Mawathe aneeneie kĩsionĩ kya Imara Daima, vala awetie kana yĩsilya ya ilovia ii sya bursary kũvetangwa mokonĩ ma ayũmbe yĩna kĩeleelo kya kũng'ea ilovia ii, vala waweta ilio mbunge sya Ilovi vamwe na ayũmbe angĩ angĩ nĩmekũũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo kũsiĩĩa wendekethyo ũũ ũiendeea o na vanini. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi na ũla nĩ Benjamin Mwaka. Mawathe nĩwathana ayumbe ma Ilovi nĩmeyũmbanĩtye kũũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo kũleana na ĩtambya o na yĩmwe ya kũtata kũmavena ayumbe ilovia sya bursaries. Nthĩnĩ wa wendekethyo ũla oyu wĩ mesanĩ ya mũvĩa wa kĩsomo, noweta mũvĩa ũũ wa kĩsomo wĩna kĩeleelo kya kũima aki mĩsyĩ ĩte na ũkwati, ĩla kwa vanene yĩkwatasya bursary vaa kauntinĩ Ilovi. Wanataka kunyang'anya bursary. Wanasema bursary si ya maskini. Kulingana na statement yao, vile wa mipangilio yao, bursary sio ya maskini. Wanataka kuhakikisha kwamba bursary imerudishwa headquarters. Wanataka kuhakikisha kwamba bursary imerudishwa kule kwa Ministry of Education. Mtaipata kweli hiyo? Mtakubali? Wakati wa kufika, tutapewa mjadiliano, tutaitana, tuhakikishe kwamba sisi watu wa Nairobi ambao tunapata bursary kwa wingi, all the 17 constituencies, tumeenda kuuliza huyo mtu. Nataka kuambia wewe, hiyo mambo ya bursary, sisi kama wakaaji wa the 17 constituencies za Embakasi South, tutakuja kukuuliza ni nini unataka kutunyang'anyia bursary. Wacha hiyo wizi. Huwezi kupeleka bursary unasema ati ikaongozwa na Ministry of Education. Ministry of Education wameshindwa kuongoza kudistribute pesa. Mawathe aineenea vaa Imara Daima nolũmĩlĩlya makili ma amanyĩw'a na mũno mũno vaa kauntinĩ Ilovi nĩmaunĩkĩte na walany'o wa bursary sya ayumbe, na ta ayumbe ma Ilovi mayĩsa kũveny'a kũsyaĩĩsya silikalĩ yĩlikĩlĩĩla kĩsomo kya amanyĩw'a. Bursary hai ya watu wa Nairobi na Wakenya wote ya maskini haitakulwa na mabwenyenye kule town. Hatutakubali kama wabunge wa Kenya. Sisi kila mwaka tunasomesha watoto zaidi ya 6,000 kwa bursary. Alafu wewe umeketi, umekalia kiti kikubwa, unasema pesa itolewe kwa constituency zote 290, uletewe wewe ukalie hapo. Haiwezekani, hiyo haiwezekani. Hey! Hiyo haiwezekani, hatutakubali, hatutaruhusu, hatutaruhusu. Ĩngĩ nĩwavũthĩĩsya walany'o wa ũaany'o ilovia sya kũtw'ĩka kĩsomo kya amanyĩw'a imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ, aiweta walany'o ũũ imbya wĩkie kwonzya kĩsomo kya ma universities na ũenda moalyũku manene mũno na mĩtũkĩ. Huu mfumo wa education ya university, funding ya university, mfumo wake ni mbovu kabisa, unastahili kurekebishwa, kwa vile unapata mtoto wa Mukuru amewekwa band 4, anaambiwa atafute 126,000 shillings. Atatoa wapi? Haiwezekani. Wanaambiwa uende uka-appeal. Unapokwenda ku-appeal, unaambiwa ya kwamba ungoje, but in the meantime, we lipa nusu ya ile umeitishwa. What do you mean lipa nusu ya ile umeitishwa? 126, nusu yake ni 63,000. Na unaambiwa ulete by kesho jioni. Leo, mtu wa Mukuru, mtu wetu wa hapa Embakasi South, atatoa wapi? Mawathe aneena kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya kũnengana tũsululu twa kũtembea kwa andũ mbee wa 100, mevo syana na andũ aima ala me na mamutha me mwanya Embakasi ya ĩtheo, walany'o ũla watwaiwe kwĩsĩla ngwatanĩo na ĩkundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Hope Mobility. We are here to be given these free wheelchairs and some other utilities concerning that. And it's our pleasure. Watu wasifiche watoto, tujitokeze, ndio saa yenye tunasaidiwa kama wheelchair na vitu zingine. Tusifiche watoto. Mimi ningelitoa wito kwa kila mzazi wa mtu ambaye ana ulemavu wowote ule, asifiche. Kila mtu amtoe mtoto ndio aweze kusaidika. Kama ni ulemavu wa macho, kama ni ulemavu wa kusikia, kama ni ulemavu wa miguu, kama ni ulemavu wa uti wa mgongo, ulemavu wowote ule, mlete mtoto nje ndio majirani zako, na ajiandikishe pia na PWD, organization ya PWD nchini Kenya. Tafadhali tusaidie wenzetu. Kwa kimombo tunasema, "Disability is not inability." Kuwa una ulemavu haimaanishi ya kwamba hautojiweza. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Benjamin Mwaka kuma kauntinĩ ya Ilovi yĩthĩwa ĩitũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Twĩthĩwa tũisyokethya na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya na mũya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũteti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũkaokethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũkaokethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kauntinĩ ya Masakũ nĩ ĩmwe wa kaunti ila ikwataa mbua ya katĩkatĩ wa milimita 500 na milimita 700. Mbũsĩ mbingĩ kauntinĩ ĩno ya Masakũ syĩmbũaa kĩw'ũ ĩvinda ya mbua, na mbingĩ syasyo syusũĩte mavia na kĩthangathi. Ta kĩlomita 6 kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ, lelũnĩ wa kũthi Wote nũkwĩthĩana na ũsĩ wa Mwania. Ũsĩ wa Mwania nĩ ũmwe katĩ wa mbũsĩ ila ikwatĩkanaa kauntinĩ ya Masakũ. Na wĩna wendeesyo wa metho kana wĩna mavia ala me kĩvathũkany'o mũno na mavia angĩ na maumasya atalii nthĩ sya kũasa kũka ũmona. Kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ wa Mwania kĩtũmĩkĩte kũseũvya silanga wa Mwania. Rhino Mabati, Rhino Mabati, nyumba ni safi na bora. Rhino Mabati, kwa nyumba yangu, bei nzuri, hakuna kujuta. Fundi wanasema ndio jambo, weka mabati, maisha safi. Rhino Mabati, Rhino Mabati, nyumba yako itang'aa. Rhino Mabati, Rhino Mabati, kwa bei nzuri tena. Kweli yanadumu kwa miaka, vyuma imara, hakuna crack. Rhino Mabati juu ya kila paa, hata upepo hawezi acha. Rhino Mabati, Rhino Mabati, nyumba yako itang'aa. Rhino Mabati, Rhino Mabati, kwa bei nzuri tena. Kweli yanadumu kwa miaka, vyuma imara, hakuna crack. Rhino Mabati juu ya kila paa, hata upepo hawezi acha. Rhino Mabati. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ene nthĩ ma Katietho Kaanginĩ, wodinĩ ya Kitui Township, nĩmaleana na waki wa drift kana kĩao kya nthĩ kya kĩmanza kya silingi milioni 1.9 ila ikwakwa kĩsionĩ kya kwa Kamũkwa wodinĩ ũsu, na ĩnatilĩkile contractor aendeesye wĩa na kũkĩlya makũlyo maingĩ katĩ wa ene nthĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi ũla ũtwaĩwe kĩaonĩ kĩu na kwenda kĩũngamw'e. Maovisaa ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui na ala mevikĩte kĩsionĩ kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ asu nĩmamba kwĩthĩwa na ĩvinda yũmũ kũneena namo kwa kĩla maweta kana ũthũkũmi wa siao sya nthĩ wodinĩ isu wĩthĩĩtwe ũithũkũmwa naĩ, na siao mbee wa itatũ nikuĩtwe nĩ kĩw'ũ kya mbua na kwenda kĩao kĩu kyakwe kwĩanana na mĩtalatala ĩla yaĩlĩte, maiweta kana kĩnaakiwe kwa kũvĩtũkĩthw'a. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩ Onesmus Kyalo kuma kauntinĩ ya Kitui. Ena vacuum ya leadership, poor leadership. Ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya Katietho Kananginĩ, ila syĩ wodinĩ ya Kitui Township, mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩmaelesya kũlea kũenewa nĩ ũthũkũmi ũla ũtwaiwe kĩsionĩ kĩu nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui, na mũno waki wa siao sya nthĩ kana drift. Ene nthĩ asu meweta siao sya nthĩ syĩthĩĩtwe iyakwa kwa kũvĩtũkĩthw'a ĩtina wa ĩvinda ĩvũthũ, iitilĩka na iitwasw'a nĩ kĩw'ũ. Ũu wĩũka ĩtina wa kĩao kya kwa Kamũkwa na kĩla kĩendee kũtilĩka, vala ene nthĩ aa maweta kana kĩakĩtwe kwa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte. Na ũũ nĩw'o maũndũ meilye. Na tũkosa ala mavundi maitũ vaa na manengwa 1 million shillings, no masoke kĩndũ kĩĩ kyasova nesa. Eka nĩmine. Eka nĩmine nũndũ sua nĩ mũthenya witũ, ti wenu. Inyuĩ mwĩ eve, ithyĩ twĩ vaa, tũte eve mũndũ. Na nithyĩ bosses, na tũyũ request kwĩthukĩĩsw'a. Nyie ngethĩa ndethukĩĩsw'a nĩkĩta kuma vaa ngathi. Na tũkaneenea forum ila ingĩ. Nũndũ nĩtwonie mathĩna, mathĩna nĩtũmesĩ. Mathĩna ti secret. Na yu nũndũ wa kĩtumi kyu, nũndũ maũndũ aa nĩtũsoie kũmeloela. Twendaa say enough is enough. Kĩao kĩĩ na kĩla kĩvathiwe milioni 1.9 nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui, ene nthĩ aa meweta kana vai mawonany'o kana kĩvoo kya kwonany'a wĩa ũla ũendee kĩsionĩ kĩĩ, kĩĩ kĩyũkĩlya makũlyo ĩũlũ wa waki ũla ũendeeie. Wĩa ũũ wĩna kĩvoo kĩkwonany'a kana vena mũradi wa county government, vena kĩvoo kĩ vandũ kũu. Nĩ kyaũ twendeesya aũme? Ovisi ũla ũtwendie mwene. Nĩ waũ? Mathĩna asu monthe nĩ mwene vala maĩ. Then drift ĩnakawa. Drift nĩtwĩsĩ ũndũ yakawa. Drift nĩyaĩle kwĩthĩa vena article. Nĩvaĩle kwĩthĩa vena kyũma, formwork. Vakethĩa na BRC. Nĩmwĩsĩ BRC ĩla ĩnaandĩkĩtwe katika BQ ĩla ĩnatũmĩkie vaa nĩ BRC yĩva? Mwĩsĩ. Kuona mwathi kwosewa wa mesh vaa moka kwĩkĩwa no kyaũ? No sawa. Nĩmethĩa meiweta kana ala maũngamĩe myako ya syao wodinĩ ĩĩ mayĩthĩĩtwe meisyaĩĩsya ũthũkũmi wa makontrakta nesa na kũtuma mbesa sya mwene nthĩ iya vala moyaa va kwĩthĩa makatwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa mĩlati ĩsu no kana ĩthũkũmwe kwa kĩwango kĩla kyaĩlĩte. Yu tũnendaa kyao. Nĩwew'a? Tũnendaa bora kyao, tũnendaa kyao bora. Ngavana Malombe anengete mbesa syake vaa Katiethoka Ngiini Village. Sawa? Ithũkũme kyaũ nesa ũndũ vathĩwe. Ĩno ti haki yitũ. Ĩno alakĩte ngalĩko ĩva ya ngalĩko ĩno ĩtũmĩke nesa vyũ. Sawa sawa? Ũndũ vekĩte ata? Vathĩwe. Ĩndĩ yu andũ ala makakĩte kyaũ Malombe vaa katika ground. Andũ ala make yu, ti Kathokono wa ward, ekĩĩthye syĩndũ sya kyaũ nesa ũndũ vaĩlĩte. Ĩndĩ kĩla twonete yu, kĩla twonete, vandũ va sũvĩsi twa ngavana, we mwene ũkwĩka ata? Ũkwananga syĩtwa yaũ? Ya ngavana. Nũndũ akũna mĩradi mĩku ata? Mĩthũku na kũsesea maũthũku. Contractor ũla ũnengetwe kandalasi ĩĩ elasimĩka kwĩka repair ya kĩao kĩngĩ na kĩla kyatũkie aendee na wĩa vala ene nthĩ moleana na ũthũkũmi wake. Na nyie ĩla nĩnookie vaa nĩtũnakũnie visa na nĩ exercise activity yakwa, naandĩka article nĩkũlya ovisi wa governor ĩla nĩvatonyeka kĩndũ kĩĩ nĩkĩka ata nĩkĩsovw'e. Secondly, twaĩ vaa tũmbanĩte vaa public participation ya mbee. Ĩla twookie vaa nĩtwasakũie komitii na twasya nũndũ tũlea manya syĩndũ ii nĩ kũlea kũtavw'a na syĩ kũla twĩmanyaa. Matukũ ma kĩng'ei nĩ kyaũ? Ithyĩ nĩtwookie vaa twoka ũkũsĩa kĩla neetiwa nakyona. Tũkwasya nĩ transparency. Ti sawasawa? Kyayo kĩkaa tũke kyaa kiuma atatũ. Jumaine kyatũke, Wakatatũ kyatũke, Wakana kyendeea na kũlipĩwa ũtukũ na mũthenya. Wonu ve na thĩna. Namo maovisa ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui ala mevikĩte ũmbanonĩ ũũ nĩmeetĩkĩlana na amwe ma mavĩtyo ala mookĩlilye kĩo kya ene nthĩ na kũweta kana nĩmekũthĩnĩkĩwa. Na nĩtũũweta ovisinĩ. Kyu mwaweta, o kwĩthĩa kĩwetetwe na ovisi ũngĩ na ũngĩ, nĩ kenda tũsisye ũla vakwĩka. Ti sawasawa? Ĩla mũndũ wathũkũma ngalĩko ĩmwe na ũkĩthĩa ve naĩ nesa, nũĩawa a correct. Kana ĩthĩa ndo correct, wĩthĩe ndamba kũnengwa wĩa. Kũu ndakũkanw'a, na ĩthĩa ndamba ũkanĩka ĩ, wĩthĩe ndamba kũnengwa wĩa. Nĩ livoti ya Vilingwa Mũvwa, Mũtongoi TV, kuma Katiethoka, ĩla ĩ vaa Kitui kya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nake minista mũveanĩ wa kĩsomo kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Consolata Mutisya, nĩwenda ene nthĩ kũendeea kũĩmĩa ngwatanĩo ya makundi ma ndũanĩ syonthe kwa kũsũvĩa mĩio kana malĩ ĩla kaunti ya Masakũ ĩmanengete makundi ma ene nthĩ kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Consolata aineena kũya ngalĩkonĩ sya Matũngũlũ, kĩla waleana nakyo nĩ ene nthĩ kwosa matambya kana kwĩthĩwa na mesilya ma kũthoosya malĩ ĩno, kĩndũ kĩla kĩtonya kũete ngusanĩsyo katĩ wa makundi. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ Jane Syombua vamwe na atongoi angĩ ma makundi ala maumĩla isionĩ kĩvathũkany'o sya Matũngũlũ kũkwata ũtethyo ũũ wa mĩio ta maeema, ivĩla, matangi, katĩ wa ingĩ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mwandĩki wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ sya Matũngũlũ, Boni Mũtĩsya. Mwandu Doctor Consolata Mutisya aendekethya vata wa ngwatanĩo katĩkatĩ wa makundi no kana maendee na ũkwata ũtethyo kuma kwĩ makundi angĩ na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Vaa enda atongoi ma makundi aya methĩwe na ũlũngalu na ũĩkĩĩku mwingĩ kwĩ ene nthĩ ala matongoesye no kana malĩ ĩno ndĩkaete ngusanĩsyo. Mwĩ kĩkundinĩ, nĩyo vethaa ve laisi kũtetheka mwĩ kĩkundinĩ. Namo ala maũngamĩte ikundi, syĩndũ ii mwanewa sikethe si syĩndũ sya kwĩtethya we mwene binafsi. Syĩthe syĩ syĩndũ sya ũtethya ikundi. Kethwa mwakomboethya maeema kana masilia, mĩkĩe isu ya mbesa isu nĩ ala angĩ onthe me kĩkundinĩ nĩmamanyaa na nĩsianaa. Wĩsa ĩthĩa mũyĩũvithana nĩ kana inyw'onthe mũthi ĩmwe. Pesa ũlika kũlea kũĩkĩanĩa nĩvo ikundi ikusaa. Lakini nĩkũlya atongoi ma ikundi ithi methe me transparent kana meyumĩlye kwa kwa anachama ma ikundi isu, nĩ kana kĩla vala makwata mbesa, kĩla meeka, makatavasya ene kĩkundi, nĩ kana ikundi syoo siane na siendeea na kũmesya syĩndũ mbingangĩ kũliko isu. Vaa imathuthya amũika kũĩkĩĩthya kana malĩ ĩno nayo nĩyaĩwa yĩ ũtethyo kwoo na kũendeea ũtethany'a mo ene kwa ene na kũendeea na ũseũvya mawĩa katĩ woo. Kĩla ndonya ũkũlya mũika nĩ kana ala manewa car wash na manewa syĩndũ sya kwĩtethya sya kũkũna biashara, matandĩthye nĩ kana makwate mbesa na mayĩia kĩnandũ maendee na kwongeleka na kũũa syĩndũ ingĩ, na nĩ kana onamo maandĩke andũ angĩ. Wĩse kwĩthĩa ĩla tũũka ĩngĩ, nũndũ wa Excellency Governor witũ Wavinya Ndeti nũpromisĩte kwongela o kĩla ĩvinda akamaetee. Tũũka tĩmongele, twĩsa ĩthĩa onamo nĩmongelete. Ketha nĩ ikundi syanewa maeema na masilia, wĩsa ĩthĩa tũũka ĩla ĩngĩ nĩtethĩa mauĩte makongela maeema na makongela masilia, na makomboithya makaiaa kĩnandũ. Cosmas Masesi, ũla ũngamĩte wodi syonthe sya Matũngũlũ, eweta kana nĩ ĩvuso ĩseo kwĩ amũika, na ĩngĩ ĩthĩwa kĩlelonĩ kya kũmatetheesya kwĩvĩta na mĩtuo mĩseo na itindo itamatethya. Nĩtwoosie imwana ila syĩkalaa vaa silanga syonthe twainenga mashine ĩmwe. Kwoou syĩtha na wĩa na ĩvinda ĩseo yu, na ieka ũtũmĩa ila syĩndũ itũmĩaa syĩthe syĩ busy ithambya ngalĩ. Na ĩndĩ o na mũno, namea kana matembee Tala vala meona me mwanya waĩlĩte, sikalĩ ya gavana nĩkũũngamĩa manewe mwanya ũsu mathambye mĩtokaa na tũmota mbata ũthĩnw'a nĩ mũndũ. Na ĩndĩ o na maitetheew'a kũregister kĩkundi kyoo, matw'ĩke andũ ma kwĩkwatw'a, andũ matonya ĩthĩwa na family ũnĩ, na tũimokĩlya na maitha na maisha. Nĩwawetete kuhusu empowerment ya youth, na recently twĩ Machakos nĩwatũpromisĩte machines sya car wash, na ngwona nĩwesa ũideliver. Kĩla ndonya asya nĩ ma youths na ma Gen Z ala angĩ me kũndũ meyumĩlye ikundi, na yĩsa ĩthĩa ĩmeregister officially, nũndũ maũseo aa amwe maĩsa kwĩthĩla wĩ individual. Jane Mwatha, ũla nĩ mũkwatanĩthya wa maũndũ makonetye ũthũkũmi wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, aileana na matambya matonya umĩla ma kũthoosya malĩ ĩno, o ta ũu aikũlya amũika aingĩ vamwe na ene nthĩ maĩkĩĩthye kana makundi ala manewa nĩmasũvĩa ngetha yoo na kũeka ũthoosya lĩu tene kũmatia aingĩ thĩnanĩ. Malĩ ĩla mwakwata kuma kũla kwĩ ngavana kana kuma kũla kwĩ silikalĩ, tũsũvĩei. Enda no chairman wa kyama na nĩwakwata yĩeema, na athi akasũvĩe na ĩmbwa na ũwasi katika members make, nĩ kana kĩla embwa no yĩeema yakomboa kĩkoneka kĩendeesye kyama kĩu. Embwa manewa ivĩla 100, makomboethye mese kwĩany'a ivĩla 200. Embwa no ĩlolondo na nĩyanengwa ĩsilia, yanengwa masilia elĩ na maiko elĩ. Thii mũkasũvĩe. Na mũyĩka table banking, mwongeleela masilia asu. Na mũikasya, "Aĩ, ĩsilia nĩ ya Wavinya, aĩ, yatonyeka nĩ ya Wavinya, aĩ, iko yatũlĩka nĩ ya Wavinya." Ĩsu nĩ malĩ mwanengwa nĩ ngavana kana nĩ silikalĩ ya Masakũ mũketethye nayo. Kĩndũ kĩla kĩngĩ, naĩmi, nĩtũũnengwa makunia ma kũstore lĩu, na tũkothete o ta lĩu wĩ mwĩũ. Ĩsilia yĩĩ ti ya, ĩkunia yĩĩ ti yaĩkĩa lĩu wĩ mwĩũ. Enda ũkakaũkye lĩu waku ũnyae pyũ, na ũyĩkĩe kunianĩ. Ũsitoo lĩu waku, wĩkale na lĩu, nũndũ nĩtũnengawe mbaũ nĩ ngavana. Makunia aa ti ma kũthoosya, nũndũ nĩnĩsĩ vaa ve o mũndũ o mũnini, kana o tata, ũtonya ũkwata makunia aya, na akathi ũnengane anengwe kavũngũlũtũ. Aiee! Makunia yĩu nĩyĩvikĩe kĩveti na nĩyaĩkala mũsyĩ yĩsũvĩe lĩu. Kwa onthe ala twanewa mĩio, ndiũkũlya kwa ndaĩa syonthe tũsũvĩe syĩndũ isu syĩthe na ũunĩko mũseo, na ĩndĩ o na mbee, nyie ta nĩ wa Matũngũlũ na ta nyie sub-county administrator, ninyie metho ma ngavana ma ũsyaĩĩsya kana syĩndũ isu nitũmĩĩtwe nesa na kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, namo amũika 90 kuma ward syĩ kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ya Makueni na ala makwatie maũvundĩsyo ma myei ĩlĩ kwĩsĩla walany'o wa Ujuzi Teketeke ungu wa mũvĩa wa mũika, mathaũ na mĩvaĩ kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmanengwa mĩio ya kwambĩĩsya wĩa kana viasala syoo nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yatongoew'a nĩ mũnini wa ngavana wa kaũntĩ ĩsu Mwandu Lucy Mũlili. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mwandĩki wa maũvoo kuma Makueni, Caleb Kyalo. Walany'o wa Ujuzi Teketeke kaũntĩnĩ ya Makueni ũlengaa mũika ũla wĩ na mea ma kwanzĩsya mawĩa na viasala, na vala wodi sya Makueni vanyuvawa mũika makanengwa maũvundĩsyo ma syumwa 8 ila nĩ ũndũ ũmwe na myei ĩlĩ, na ĩtina makĩnewa mĩio ya kwambĩĩsya mawĩa me kĩvathũkany'o ta mĩio ya saluni, kĩnyozi, mĩio ya kũthambya ngalĩ, katĩ wa syĩndũ ingĩ. Ĩseso ya ũmũnthĩ, amanyĩw'a 90 nĩmaunĩka na mĩio ĩno nthĩnĩ wa itengo ila manakwatie maũvundĩsyo. Mwandu Lucy Mũlili akĩtongoesya ĩseso ya kũmanenga mĩio ĩno. During the financial year 2023-2024, Ujuzi Teketeke program benefited 97 youth. This is part of the youth. They didn't come, all of them, I think because of budget issues, but muko 90. Mũnini ũũ wa ngavana nĩwaweta kana ta kaunti mavanĩĩe kũnenga namba nene ya mũika ũmanyi na ũtw'ĩka ũla ũtonya ũtuma meyandĩka mawĩa kwa kwĩkĩa viasala. How many of them? So that we are able to see, yes, I'm a youth, naweza kufanya kazi ya stationaries ya 200,000 or even 100,000. So I really wanted to see that. And I told the youth, next time ukiongea mbele ya Mũsumbĩ or mbele ya the governor, please ask for, and maybe they've not registered, and I'll request the Department of Youth, both national and the county, help these youth to know how to register. Maybe a limited is a little expensive, but even enterprise and get the correct, and then we can have a discussion. Anakuja, while they pre-qualify, we will give them work. Richard Muteti, ũla nĩ director sektanĩ ya Jua Kali Kenya, akĩendekethya kũseũvya mwanya ũũ matw'ĩkaa mũika kwa kũmanenga kũndũ kwa ũthũkũmĩa myaka ya mbee vate ndĩvi. O ta ũu mũika nĩwendeka kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ kũthũkũma kwa kwĩtũma na kwĩyumya. I would request that we expand this because many programs that I have interacted with about youth empowerment, the uniqueness of Ujuzi Teketeke is that ũmũnthĩ wanengwe kĩvĩla kĩkĩ kya saloon, wĩkĩambĩa wĩa latest ũnĩ, earliest ũmũnthĩ in the evening, tiw'o? And the way we had designed it, I don't know if it's still the same, but I think people, things go changing, was that a master craftsman trains the person, a master craftsman agrees with the person on what kind of startup tool they would want, they give it to, they advise the county. The day you are graduating, especially in our Jua Kali associations, the master craftsman, the following day after this graduation, unamsongea pale ulikuwa unamtrainia, unamsongea hapo kwa ajili kiwanja ni yetu na tumekupatia. Na chairman wa Jua Kali Sector County, Makueni County yuko hapa, hamulipi rent ya hizo viwanja, si ndio? So ukitrain watu hawa, akigraduate leo, county ikimpatia tool, unamsongea hapo for free. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. President William Ruto nĩwakathĩĩe ũthũkũmi wa President wa nthĩ ya China kwa kũkwata mbau mĩlati ya vata va nthĩ ya Kenya ta SGR, lelũ wa expressway ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, imanyĩsyo sya kĩũvundi katĩ wa ingĩ. Aineenea kũya Beijing, nthĩ ya China, na vala eũtambũkĩte, Ruto easya nthĩ ya Kenya nĩtonya kũlika venginĩ wa Asian Infrastructure Investment Bank ta nzĩa ĩmwe ya kwĩmemba wa kũtũa kana kwa kũtũa nĩ kana nthĩ ya Kenya ĩkwate mwanya wa kũkwata mĩlati ya maendeeo ĩla ĩkaiva ya vengi ũũ na kũminĩa ndoto ya nthĩ ya Kenya ungu wa bottom up. Ayasya vengi ũũ ũkanenganae loan site na ndĩvi yĩ ĩũlũ. Na ĩndĩ tũkwatĩanĩe na Kelly na Mũsangi atũelesye mbeange. Ndembũkanĩ syake nthĩ ya China ũwetie kana serikali ya nthĩ ya Kenya yĩ mũamba na ĩla ya China ta ĩkwĩthwa yĩũthũkũma yĩ mũamba no kenda kwaĩlangya maũndũ makonetye mĩũndo mũsingi wendaa infrastructure va nthĩ ya Kenya. All the countries from Kenya all the way to Congo Brazzaville have agreed, and the Chinese government has also agreed. I think the only item standing in the way is a financing structure. We are prepared as a government of Kenya to make a contribution. I did ask CCCC to consider also investing. And then again, we need to find together a financing mechanism. And I think it is time for us to engage the Chinese government and also possibly the Chinese private sector in finding a solution, a financing solution, because the necessity of having this infrastructure is agreed across the region, and it's not a Kenyan project, it is actually a regional project in line with the Belt and Road Initiative of the Chinese government. E mwamba na ndongoi kĩvathũkany'o kuma va nzĩ ya Kenya, Mũsumbĩ Ruto nũwetie kana ndambũka ii syĩnenga nzĩ ya Kenya ĩvuso ya kũneenanĩsya mĩtalatala ĩla yaĩle kwĩthĩwa yĩũtethya nzĩ ya Kenya na ĩla ya China. Very much for welcoming me to China and for the hospitality extended to me and my delegation. It is an occasion, Your Excellency, to thank you also for convening FOCAC, the all-important forum that brings China and Africa together. It is also an important opportunity for Kenya-China Comprehensive Partnership Agreement, a strategic partnership that is based on a people-to-people engagement framed on programs that are mutually beneficial between our two countries and based on mutual respect and trust. O ta ũu maũndũ makonetye malelũ, masukulu ma vocational training katĩ wa mĩradi ĩngĩ. Mũsumbĩ nũwetie ĩmwe ya mĩradi ĩĩ ta ĩendee na ũminũkĩlw'a kwĩsĩla kũkwatwa mbau nĩ serikali ĩĩ ya nzĩ ya China. Your Excellency, let me commend your leadership of the South-South cooperation that brings together many developing countries. And to specifically point out the relationship between Kenya and China. As you know, Your Excellency, I was here last year for the BRI Summit. And I want to thank you for the conclusion of the program on Kenya's rural roads, the intelligent transport system that has now been concluded, and the progress that has been made on our technical vocational equipment program, Booster Dam, the Nairobi Northern Bypass, and Muthaiga Kiambu Bypass programs that have already, we've made very good progress, and hopefully we should be able to conclude. Ta ũu nzĩ ya Kenya ungu wa ũtongoi wake nĩ ĩmwe katĩ wa nzĩ ila ikwĩthĩwa syĩ amemba ma vengi wa Asian Infrastructure Investment Bank, na vala nzĩ ii ikwĩthĩwa syĩũkwata mũkovo wa kwaĩlya malelũ, maũndũ makonetye ũvandĩlĩku wa nzeve katĩ wa mĩradi kĩvathũkany'o. Nĩ vengi ĩna myaka 8 kuma yavingũwa, na vala kĩthito kyayo nĩ kũtetheesya nzĩ ila siendee na kwĩana Kenya yĩvo. Kenya yu yĩtw'ĩka nzĩ ya 14 kuma ĩlembetanĩ ya Africa kũtw'ĩka memba nthĩnĩ wa vengi ũũ, na ũla wĩna nzĩ 109 ta memba ma vengi ũũ. Kũripota vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Vena vata wa ala makwete ndũanĩ kũtetheesya ala matetonya na maumĩte mĩsyĩ na ũkwati mũnini, na mũno mũno ala atianĩsye ta nzĩa ĩmwe ya kũmony'a wendo na kwaĩlya mathayũ moo na kũmatetheesya kũtw'ĩka andũ ma kana andũ matonya kwĩtethya mũthenyanĩ wa ũnĩ. Maineena kavindanĩ ka kũĩsanĩa na syana ila sya nzĩanĩ kana mĩtaanĩ, maitanĩa myaka 35 kuma ikundi ya Muli Children's Home yambĩĩsya kyathĩ kĩla kyatwaiwe mũsyĩnĩ wa Matuu. Ene ianda vaa nĩmenda atongoi o vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau kũkaa vamwe na kũtetheesya andũ mũthemba ũyũ nĩ kana mese ũtw'ĩka andũ ma kĩtumi. Tunasherehekea siku ya miaka 35 na tunaona ushindi wa Bwana na tunamshukuru sana Bwana kwa sababu ametuwezesha na watoto wengi wameweza kufaulu katika MCF. Tuko na watoto aina nyingi. Watoto wale wamemaliza shule kutoka nursery up to class form 4, na wale wengine wameenda university. Tuko na madaktari, tuko na lawyers, tuko na walimu, tuko na wafanyabiashara. Tuko na watoto wa kila aina, tunaweza sema, katika nchi yetu ya Kenya ambao wametoka MCF. So today, on top of just feeding with them and just interacting with them, We also want to understand the underlying causes that are leading these children to exit to the streets, so that we can be able to see how we can be able to partner with the county government and our children's office to just help mitigate these issues, these factors that are causing these children to exit to the streets, because now they are not in a position to sustain themselves in future, and they end up becoming violent and becoming thugs in the streets because they are not given the opportunities to actually make something of themselves, and they are not given the opportunity to actually make use of the talents that they do have. We have seen some of them dance, we have seen some of them be able to draw very well, and the Mulu Children's Family provides a platform for all these things to be able to come to fruition. We are able to provide an opportunity for them to tap into the talents that God has given them. Na wĩtano wakwa nĩ kwa andũ ala Ngai ũmatethetye mena ũkwati, nĩ kana mũtonye kũũngana na serikali, mũtonye kũũngana na mũndũ ta Doctor Charles Muli, mũtethye syana ila syĩ ũkuvĩnĩ, syana site na ũkwati. Ve syana mbingĩ iyĩkaa nesa masukulunĩ, lakini iyaa andũ ma kwitethya nĩ kana itonye ũthi ũsoma. Ũmũnthĩ etha Ngai nũkũtethetye na wĩna ũkwati, ũtonya ũtethya kana kamwe, kana o twĩlĩ, kana o tũtatũ, Ngai naũtethye na ikũvikĩa nĩ kana ũtonye kwĩyumya na ũitethya kana ku. Nĩ nũndũ ũnĩ kana ku kakethwa mũtongoi, kakethwa kana ka wĩkwatyo, kakatethya famĩlĩ ĩla kakaumĩte, nũndũ famĩlĩ ĩsu ĩtonya ĩthwa yĩ ngya. Na kana ku nĩko kethwa ke ũtethyo, na nĩko kethwa ke ũnĩ. Na ũndũ ũngĩ wa kelĩ, nĩ syana ii ila ta sieka syĩkale kũũ nza iteũsoma. Syana isu nosyo itũvithũkĩaa ũtukũ. Syana isu nosyo syũkaa mĩsyĩnĩ ũtukũ na iitũyĩa. Kwoou tũkatetheanĩsya vamwe na serikali na andũ ala me na ũkwati, no tumye syana ii mĩtaanĩ, na wĩthĩa thayũ witũ ndwĩ mũisyonĩ, nũndũ syana ii nĩtwainenga ũtĩ. Na ĩndĩ livoti ĩsu yĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo ũngĩ mũkuvĩ, nĩtũsyokethetye ĩtina wa ndatĩka mbũthũ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu eva wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, Ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Silikalĩ ya kaũnti ya Embu nĩyeekĩa wĩw'ano wa myaka 3 na ĩkundi ya Beyond Zero Foundation kĩthitonĩ kya kũkita ũwau wa kanza wa nzĩa ya ũsyai na ĩla ya nondo. Nthĩnĩ wa mũvango ũla ũkwĩtwa Beyond Zero Cervical Cancer Management Project, kaũnti ĩĩ ya Embu yĩthĩwa yĩitwaĩsya ĩseso ya kwĩka ũkunĩkĩli wa ũwau ũũ na kũnengane ũiiti. Minista wa ũiiti kaũntinĩ ĩĩ, Jamal Runyenje, nũwetie kana nthĩnĩ wa mwaka ũmwe methĩwa maivikĩa amwaitũ 5,000 kuma wodinĩ sya Ruguru, Ngandori, Nginda na Gaturi North ila syĩ sub-kaũntinĩ ya Mbeere South. Program, Beyond Foundation Embu County Partnership, that will be centered at Kairore Level 3 Hospital and will enable us conduct extensive cervical and breast cancer awareness, screening and treatment outreaches in the above wards for the first year. During the first year, our target is to reach 4,000 women of eligible age for screening, then offer treatment, referral and linkage services as appropriate. Other activities will, in addition to the outreaches, include comprehensive capacity building of healthcare providers for them to get the skills to offer screening and treatment services, continuous medical education, sensitization of our CHPs and the community on prevention and control, advocacy and stakeholder engagement. The Beyond Zero Cervical Cancer Management Project is a beacon of hope for the women of Embu County. It represents our county's determination to invest in health, particularly in the health of women, who are often the backbone of our society. Through this initiative, we will implement a comprehensive strategy to fight cervical cancer. This strategy includes prevention, education, screening, early detection, treatment and support for survivors. We are very, very excited kwa sababu tunaanza huu mradi, tumesema ni miaka ya 3, lakini mwaka wa kwanza, your Deputy Governor, tunataka kuangalia ni vipi ambavyo tunaweza kwenda sana sana mashinani, si kuzungumza juu juu, so that we make sure tunafanya impact. Kama tunavyojua, wanawake tisa kila siku wanaaga dunia kwa magonjwa ya saratani. Hawa ni wamama ambao bado wanajihusisha na kujenga nchi, kushughulikia watoto, kuhakikisha familia na jamii wanaendelea vizuri, na wakiathiriwa na ugonjwa wa saratani ya kizazi na wafe, wanaacha madhara mengi kwa familia. Ndio manake kuona kwamba kama partners tunakuja kwa pamoja na kila partner akisema sehemu yake ambayo anaweza kufanyia kazi, tutaweza kuhakikisha kwamba tunauangamiza ugonjwa wa saratani ya kizazi na tunahakikisha kwamba wamama wanajitokelezea kwa wingi, wasichana wanaletwa wapate chanjo ili tuweze kuzuia huu ugonjwa. Tũisonga na mbee nake, gavana wa kaunti ya Kilifi na ũla nĩ Gideon Mung'aro nĩwaweta kana silikalĩ yake yĩna walan'yo wĩ mwanya wa kũtwaĩĩsya maũthũkũmi ma kĩũiiti sivitalĩnĩ 10 nene sya kaunti ĩĩ kwĩsĩla nzĩa sya mĩtandao. Mũvango ũũ na ũla ũendee ũthũkũmĩthw'a sivitalĩnĩ mũnene wa Kilifi nũĩthĩwa o mĩtũkĩ ũitambaĩka nginya masivitalĩnĩ angĩ kenda ma kaunti ya Kilifi. Ĩvikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya Senate ya kũlũnga ũthũkũmi wa kaunti, vala wakathĩĩa mũvango ũũ wa mũtandao, ayũweta ta ũkĩlĩtye ũkwati nthĩnĩ wa ũiiti sivitalĩnĩ wa Kilifi, vala kwa kyumwa oyu kaunti ĩkwosany'a kĩmanzi kya silingi milioni 3.7 ũvathũkanu na vau ĩtinanĩ. The EPR management system at the Kilifi County Referral Hospital was rolled out on the 11th day of August 2024. Maybe you can tell us more about the ERP and how it has helped you to improve revenue, and whether you have had this installed in all your key hospitals. I think for 10 days, we collected from 400,000 to 7.9 million in 10 days. That's only one hospital. So this is going to solve also not only your revenue collection, but the medical records of our patient, that you don't have any longer to run around with exercise books to show a doctor, to refer to what you are suffering from or how far you have done your checkups. You can see, Chair, how much money we collected by 20th, between total revenue collected between the period of 12th of August and 20th of August, 8 days. From 400,000, we're at 3.6649739 for 8 days. Are you in the process or the system is up and running? What is what? Yeah, it's up and running, Chair. We have started a pilot project, as I've said, at the Kilifi Referral Hospital. And these figures we have given, it's all the members have not yet all using the system. I think we have supplied like 25 computers out of 60. So if everybody now could be on this, log on the system, so we have started, but partially. So we are rolling out to finalize Kilifi and then we move to the nine other hospitals. Nake minista mũvĩanĩ wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ Rebecca Miano nĩwaweta kana mũvĩa ũũ wĩ kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya ũtalo wa atalii milioni 5 kuma nthĩ sya nza kũka vaa nthĩ ya Kenya nĩwavikĩĩa tũivika mwakanĩ wa 2027 ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũkwati wa Kenya kwĩsĩla ũtalii. Aineena kavindanĩ kala ũtambũkĩte kĩthekanĩ kya kũsũvĩa nyamũ kya Tsavo West kĩla kĩ kauntinĩ ya Makueni, Miano nũwetie nĩmaendee na mĩtalatala ya kwĩkĩa Kenya mavunĩ ya ũtalii ya nthĩ yonthe. Yeah, that's okay, yeah. All right. Chair, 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 we are looking. There is a priority for the wildlife conservation ya kuconvert wildlife ndio ikuwe inajenga uchumi wa nchi, na pia kuongezeka kwa wanyama porini, na vile serikali itashirikiana na communities ili waweze kufanya hiyo kazi pamoja. Ningependa kuuliza Wakenya waje wajionee nchi yao. Mimi kama mmoja wa Kenya, tangu nichukue hii wizara wiki 3 iliyopita, nimegundua miujiza mingi, vitu mingi sana katika hii nchi yetu. Hata kabla wageni hawajafika hapa, wacha Wakenya wajionee. Na kama we uko Mkenya unanitazama na hujawahi kufika Tsavo West kujionea Mzima Springs, afadhali ujipange uje uone. Hakuna wasiwasi ati kuna miradi ama projects zitamalizwa ama hazitaendelea. Kazi yangu ni kuendeleza kazi, kwa sababu serikali, hata waziri akibadilishwa, mikakati na projects lazima ziendelee. Na ĩndĩ mũthya nĩ kana aĩmi anini ma maianĩ ungu wa mũvea wa KTDA nĩmathuthw'a kũketha matũ ma maianĩ ala maseo nĩ kenda kwĩkĩa kĩwango kĩla kyaĩle kũvikĩĩwa nĩ aĩmi onthe ma maianĩ ungu wa KTDA vaa nthĩ ya Kenya. Mwene kĩvĩla wa mũvea ũũ na ũla nĩ Enos Njeru nũkũweta kana kĩĩ nĩkĩũtetheesya vanene ũsindaninĩ wa KTDA nthĩnĩ wa soko wa nthĩ syonthe na kũĩkĩĩthya kana maianĩ ma Kenya nĩmaendeea kwĩthĩwa nomo maseo vyũ. Kitongo Tea Factory. Thank you, thank you so much. Karibu. Mechi, go to Kinoro. Kinoro directors. We shall have a set of KTDA minimum quality standards that must be attained by all KTDA teas. This will enhance our competitiveness in the global market and ensure that Kenyan tea continues to be a product of choice. We'll still concentrate or maximize our effort on product diversification, and this will reduce volume of bulk teas stored in our warehouses. We will focus on diversifying our product range. This will not only reduce overstocking of the Black CTC tea, but also provide the market with a host of diverse products to meet their different tastes and preferences. Dear colleagues, the market dynamics are evolving. We therefore must proactively indulge in robust product diversification by indulging in value addition endeavor. I encourage every factory to continually diversify their range of tea products to meet various consumer needs. We also have plans to establish a common user facility in the industrial area in Nairobi, which will ease value addition for East of Rift Factory and reduce transportation costs, as it is experienced by those factories which are doing value addition currently and are taking their teas to Kericho. So this one will ease the transportation cost for East of Rift Factory. And I want to thank the government because they already advanced us a 1 billion shillings for the purpose of this common user facility. They were in the same team with Kemu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwanya kwa ala mwakwatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Tũkomane ĩngĩ vaya mwendonĩ wa saa 3:30. Kwa oyu, tiwa nesa. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla wonengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Ĩno nĩ Mũtongoi.